Phelo ba bofutsana ha se potele. Kajeno ke hapeile maikutlo, ke kateile mangole ha ke nahana ka bofutsana. Ke ikgopola hantle, ke bobotheha, ke sa phetheha, ke iphuthela, ke phuphuletsa bophelo ho phetheha etswe, ke pheta-phetile tsela ho phethahatsa toro ya ka, empa tseo kaofela ha di a phethahala. Phelo bo pudufetse, melomo e omeletse le meputso ba sa wapa mantatana, pounama di shwashwathetse ke tlala. Phelo bo kgephoha, ke kgolokgotheha, ke kgwehla, ke kgokeile, phelo bo ntlotlile. Nka lebala jwang mofutsana ke sena leeta sa ho hulangwa sekolong. Phoka di letse pula ona tsa matlopotlopo. Ke qothoma, ke qwela, bo nqothile bophelo, qoqotho e omme, ke qabetse, ke sitwa ho qoqa, ho qaqisa taba etswe, qaqa ena ke e baketswe. Qaleho ya yona, ntho e bitswang motho. Ke ne ke le mophaphathehe, ke phaphatheha, mme le ntate ba ithobaletse. Lapa le thehilwe ka ba iphathahanyi, ba le maphathephathe, ba iphathahantse, ba mphaphathisa, ba re ba phaphatha kgotso athe ba phuphutha mafa mme le ntate a rutlwa, ba ikentse marutle, ba rahwa ke monono, empa ba sa rwalla le sa sele. Ke a shebile manyofonyofo, menyollo e nyollana e nyafa, e nyakalatsa ka sesiu sa ntlo ya ntate. Ke kgathetse, ke kgatello, ke kgathetse, ke kgalefo eo ke ikgaqisitseng yona, ke makgatheng. Kgale ke kgakgatha, ke kgeloha, ke ikgoka, ke kgolwa hore dintho di tla loka. Jwale ke nka kgato, ke a ikgula, empa o nkutlwa ha ke re ke hloile bofutsana.